Jengkha Outpost kaparlo, Jengkha Municipal Board angkang Veterinary anung along kedo edon Bijoy Adhikari ahem Jakhong niphai 15 arni kopi koson pen lone anerlo porphai 2 malom hem me chopidet. Birta kelongpon ateng ke hem me kecho theklongsi kepamepdunji aphan bor-iponlo. Bonta ame kecho ade kethe parpik lapen gas cylinder kangbop ajok pamepdun un-esi ahem abang ke me kecho pangje thang anpinlo. Hem me kecho aputhak kethanpon ateng ke hem arlo gas cylinder bong thom do. Laso angbong pen ebong abang ke ingbopdaklo. Bonta kopai kimi pen bongni abang ke ingbopbelang. Hem kecho ahut sokmon kep, tangka kereng sika 50,000 sose, phule phukok, kasu harlung, almirah, paleng, peri, documents, osomar kacharli alo pen danglok uniform anta chelongdundedet pusi thanpon. Pe ari angton osomar school dun apa uniform, akitap, bohi anta langton cholorlo. Kep ta avedetlo de? Avedetlo. Je cho, cho thailo mesi. La. Pudun asap, so na pudun asap so delo nai pudun. Mane gas duita chingboplo, hala ekta abang e chingbopbelang, non si chingbop ahan pini bomle. Ja. Cylinder abang e. Duita abang chingbop dak dak he. Kopi, Current pen lone, mate koson lone. Mo mane tong e kai. Pu thekthedetlo lata chichinine-detlo. Mini somar chepon-et mati nidang. Ke baji 5 ansi teme dam dak tame an so. Bade bang tane tane pai chun dokok ya ya. Current pen lo di pute punang ko. Current pen bon chinine-detlo, netum ta dhora-un-edetlo koson lone. To, chok. Hem me kecho pen rat atum fire brigade aphan birta pilo. Bonta kaheloving adim pu pen ajok hem me cho-et ansi nangle ronglo. Lanka anatthu pen ihum vanglo lapen aphi Hamren anatthu penta fire brigade atum vanglo. Bonta nangkele apor ahut an abang ke hem me kecho ta kemep thu anlo. Ajat setame bangso hem koson pen tong me kecho longlok lone klardak pen chininelang. Lapen hem ahemphu atum rit kachedam-et ahutsi hem me kecho ajok areng ahu keso abang ke avelang puta ningjeponthu. Kedam juijuilo, amat hem ta cylinder angton an asop ta bon tekang esi damlo he, kedam abang ke. Mane chichinine-detlo lang ta, mane neli abang Jengkha damlo, Jengkha pen vanglo, mane bang si thanlo he. Halaso hem ke me chodet bialo. Amat neli bang komat hemlo, pejalo ma la le, laso ma hem adung dosi la hem si chodet bon, pejalo he, langdunlo he. Ma langdun pen amat ne bang chelangdunlo, amat poni te pohai asuki hem le jama phone chikurilo jalo, mane latum hem me chodet ajat jalo he. Thanlo, amat latum na khobor pilo chevanglo, angton cylinder, almari, sang, sok ta Chris Mundo, sang ta penang an dolo, poisa ta apenang hai bang bahera si do mati ma poisa na sok non ke-e ma hedi. Sok ke-e pen non nangpathai boi, nangpathailo penang an do. Sok ke-e hai ke bai phan he. 50,000 bag do buko nangpathai nangpi he. Chupon. News report, KTV News.